Слухайте слово, якое пан промовил супраць вас, сыны Израиля, супраць усяго племени, якое вывел я з земли египетской, кажучи: «Только вас признал я сярод усіх племенов земли, тому наведаю вас судом за все беззаконие ваше. Ці ж пойдуць двое разом, коли не домовятся поміж собою? Ці ж рыкае лев у лесе, коли нема перед ним здобычы? Ці ж подае свой голос і львяня з логова свайго, коли нічога не зловила? Ці ж трапіць птушка у пятлю земли, коли села нема для яе? Ці ж подымется з земли петля, коли нічога не трапила у яе? Коли трубіць у городе рог, ці не спалохаўся б народ? Ці ж бывае у горадзе бедства, якое не пан учыніў бы? Бо пан Бог нічога не робіць, не адкрыўшы сваёй таямніцы слугам сваім пророкам. Лев пачаў рыкаць: «Хто не спалохаецца?» Пан Бог сказал: «Хто не будзе пророчыць? Я нішчу вас, як знішчыў Бог Содом и Гомору. И были вы, нібы галавешка, выхопленная з пажарышча. И все одно вы не вернулись до меня, каже пан. Тому так зроблю я з тобою, Израиль. А покольки так зроблю з тобою, подрыхтуйся до сустрэчы з Богом твоим, Израиль». Гэта Слово Божие. Пане, вяди мяне у своей справедливости. Пане, вяди мяне у своей справедливости. Ты Бог, який не жадає беззаконня, грешник не будет жить каля тебя. Несправедливые не вытрывают пред твоими очами. Не веди своей справедливости. Ты ненавидишь усіх, кто чинить беззаконие, загубишь тых, кто каже глусну. Человек кривожерный и подступник, брыдкий для пана. Пане, вяди мяне своей справедливости. А я в великой милосердности Твоей войду в дом Твой. Поклонюся святыне Твоей святой, убоязи перед Тобой. Пане, вяди мяне у своей справедливости. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. У той час, калі Єсус увайшоў у човен, увайшлі за ім ягоныя вучні. І вось пачалася вялікая бура на моры, так што човен накрывалі хвалі, а ён спаў. І падышоўшы яны, разбудзілі яго, кажучы: «Пане, ратуй, мы гінем». А ён кажа ім: «Чаго вы спалохаліся малой веры?» Тады, устаўшы, забараніў вятрам і мору, і настала вялікая ціша. А людзі дзівіліся і казалі: «Хто ён такі, што і вятры, і мора слухаюцца яго?» Гэта слова Пана. Дороженькі, дороженькі, ідемо уже другий день. Як наші ноги? Хорошо? Так. Як ноги ваші? Як ваші ноги? Чуємо? Так? Дороженькі, смердять. Дороженькі, як син святого Францішка почув голос Христа, так само. Тоді ще Артем, іди відбудуй мій костьол. Другий раз почув, як складав перші шлюби, але вже Олександр, іди відбудуй мій костьол. Наступний раз почув слово його при складанні вічистих шлюбів. Олександр, іди відбудуй костьол мій. Наступний раз, складаючи już обіцяння святарські: Олександр, відбудуй мій костьол. Костел, который потребує святаров. Костел потребує людей. Але ведаем, что мы слабые. Вокруг нас навальница. Давайте войдем в эту сцену сегодняшнего Евангелия. Иисус увоходит у човен, и за ним идут его вучни. А сёння мы идем за ім. Зверніце увагу, бура пачалася не тады, калі яны пакінулі Езуса, а тады, калі яны пайшлі за ім. Што значыць для кожнага з нас быць хрысціянінам? Што для нас значыць быць сёння пілігрымам? Гэта не значыць мець спакойнае і комфортнае жыццё, а наадварот, услед за Христом ісці, і часта нас будуць чакаць выпрабаванні. І вось в нашым жыцці узнялася вялікая бура. Хвалі накрываюць наш човен, кожнага з нас, бо кожны з нас плыве ў сваім човне. Але з ім есть Езус. Мы зайшли в этот човен за ім. А што робіць Езус, калі апостолы яго зовуть? Ён спіць. А як у маім жыцці? Езус спіць ці дзейнічае,
pracuję. Odwrotnie, czy ja rozmawiam z Panem Bogiem. Самое страшное это внешние ветры. Это когда свет вокруг нас отрекается от Бога. Когда христианские каштовности высмеиваются. Когда вера становится чимось состарелым в нашем житті. А так само есть внутрішні хвалі, які б'ють наш човен нашого костьола. Это наши властные грехи, слабости, наши поделы, наше сумление, кризисы веры. Это моменты, нам здається, что човен наш и човен целого костьола тоне. Нам здається, что Бог спит и молчит. Ему обыяково до нас. Ему обыяково, что мы гинем в наших грехах, в наших кризисах. Страх парализує нас. І ось у такий подобний період в історії святий Франтишек переживав глибокий кризис. Коли верники і святари переживали кризисы внутренние, забывались про Евангелие. И святый Франтишек, молодий, шукаючи сенс свого життя, приходить у розбурений костьол і падає перед крижом. І почує голос: «Франтишку, іди відбудуй мой костьол». Він радикально поняв це слово і відбудував много костьолів. Сан-Дам'яна, Парцинкуля і многие другие. Поглядите, як дійничає чоловіча логіка. Він літерально це слово прийняв. И он подумал, что Богу потребны цемент и камень. И он пошел, продал батьковские тканины, почал будовать. Навіть місцеві жихари сміялися з його і лічили його вар'ятом. Бо були продані батьковські речі. То можна було отримати гроші. І був би його батько багатий, ще багатейший. Але вельми хутко Дух Святий відкрив Франтишку справжній сенс цих слов. Руїни, про які казав Ісус, это не были каменные стены. Руины — это был супольность костёла. Руины — это были человече сердце, які остыли до Бога. Як почав Франтишек відбудовувати костёл? І він написав геніальних листов, не критикував біскупів, ні папу, не створив ніяку нову суполку за костьолом. Він просто відкрив Євангеліє і почав жити так, як написано. Перша регула закону нашого була написана просто незатвердженная, була написана просто якби Франтишек взяв Святое Писання і вписав свою регулу. І жив гэтым. Але костёлу это не сподобалося. Навошта то, что уже написано, и можно наследовать, переписывать у другое. А Франтишек жил святым Евангелием и заховывал. И он святые словы, як видел, что святые словы были покинутые, и он их збирав.
быў падчас вайны ў палоне, збіраў гэтыя словы, слухаў гэтыя словы, а гэтай яго кішэняй во яго сэрца. Ён падымаў касцёл з руінаў у сваім сэрцы і паказваў яго інным людзям, каб маглі не толькі адбудаваць сцены касцёла, але будавалі касцёл у сваім сэрцы. Вернемся до Євангелія. Вучні у страху будять Ісуса. Пане, уратуй, гинем. Єсус устає і в один момент сутяшає усьо. Тиша. І говорить не тільки до апостола, але ще до кожного з нас. Чого ти такий боязливий і маловірний? Він попрекає, може, за нас, що ми його розбудили. Ні. Він нас попрекає за те, что мы боязливые и маловерные. Мы находимся с ним в одном човне и боимся. На яким месте в моем житті Бог? Если я боюся, соромеюся, где Он? Святий Францішак перемог боязливість, страх. Коли батька одрокся від його, він скинувся речі, які були на їм, і віддав йому. Він цілком віддався Богу, віддав святого. Biskup його прикрив перед світом, осоромився, відчув його вар'ятом, прикрив його плащем. Батько йому вже сказав таке слово: «Отсюль я можу свободно казати, ти не мой син». А Францішак: «Отче наш, который есть у небесах». У його не було ні грошей, нічого. Він надів не такі хабіт, які висить сьогодні, а надів ворог, можна так сказати, старий, можна сказати, мішок, і це був хабіт, полотаний, весь в дирках. Отдався Богу. Дорогие, идем мы до Матери Божией. А чому мы идем до Матери Божией? Навошта гэтыя километры мы робим? Можно ж подъехать на машине. Навошта мы идем? Как можно приехать третьего и отдать Богу и нашей матулі дзеньчынення. Мы идем, как отбудовать свой костел, который в моем сердце. Кожен наш крок, кожна наша молитва, кожна співана песня, кожна ахвяра и кожне терпение — это наша цеглинка отбудови костела в нашей краине, в наших парафиях, в наших семьях, в наших властных сердцах. Мы идем до Матери Божией, как сказать, да, это наша зорка, наша надея. И
Яна тая, якая свеціць сярод самай цемры ночы. Паказваю кірунак, калі маё сэрца скамянела і цёмнае. Марыя была з апосталамі вячэрніку, калі не баяліся пераследу. Марыя сёння з намі ў гэтай пілігрымцы. Адбудаваць касцёл сёння ў 21 стагоддзі гэта азначае абудзіць Езуса ў сваім сэрцы. Праз споведь, можа ў дарозе, прыняць святую камунію. Езус у маім жыцці не спіць. Гэта мы часта засыпаем в нашым човне, а ён далей праводзіць гэты човен. Езус кажа да кожнага з нас: перастань баяцца. Свет можа быць варожым, хвалі могуць быць вялікія, але я з табой. Разам са мной вытрываеш у любой буры, бо Пан абяцаў несці па-францішканску супакой і дабро. І гэта было важнейшае прывітанне святога Францішка. На гэтай пілігрымцы мы хочам ачысціць нашы сэрцы і перастаць баяцца, бо Езус з намі ў човне, бо ён нас суцяшае гэтую буру.